Tide na Mɔnde, di 20th de ɔf Jun 2022. Egen, wi want fɔ bring an update on the most trending issue rayt naw na Sierra Leone, we na Alhaji Amadou Bah, we most pipul no fɔ LAJ, stil de biɛn bars. A biliv se if yu dɔn de fala wetin apin frɔm da Sɔnde, yu go dɔn no smɔl. Bɔt ova di wikɛnd, a lɔt dɔn apin. Ivin tide, Mɔnde, Majistret Kekura, Sahr Kekura, dɔn sɛn LAJ go na Pademba Road Prizin. I go apia egen na kɔt on Wednesday, the 22nd. Oke? So lɛ wi jɔs gɛt da wan de fɔs. Tide, LAJ bin apia na kɔt, ɛn di pikchɔ we yu de si, usay yu si dɛn bɔku pipul dɛn, na in bin wɛr, a nɔ no if mebi na di pɔsin we tek di pikchɔ, a nɔ no if na bin rɛd ɔ pink ɔ watɛva kɔlɔ, bɔt wit dɛn man dɛn we yu si wɛr kot, na in de de wit, i nɔ gɛt drɛd na in ed. I nɔ gɛt drɛd. So di drɛd dɔn go. Ɔrayt. Yu no, pipul dɛn de kɔl mi, de aks mi se, wi si Sierra Network so de trɛnd on dis ishu. Dis na wetin a tɛl di pipul dɛn. Yɛ? Di wan dɛn we kɔl de aks. Wɛn LAJ bin gɛt ishu wit Asma James, na ya, wi si aw wi tɔk am na ya, ɛn wi si aw ɛvritin ple awt, ɛn i dɔn. Dan de na bin pasɔnal tin bitwin in ɛn Asma James. Oke, wit di wɔd dɛn we i yuz ɛn watɛva. Bɔt dis wan, it's different. A si pipul dɛn de mek prɛs rilis, de go ɛn bring kam ol tin dɛn ɛn, wɛl, i jɔs dipɛnd. Ɛniwe, usay yu tinap. Bɔt dis patikyula wan, polis gɛt rayt, yɛ, fɔ du wetin dɛn de du fɔ mek lɔ ɛn ɔda de na di kɔntri. Na dan de mek wi gɛt polis. Yɛ? So dat mi go no se a sef, mi prɔpati sɛf we a go gɛt na Salon sɛf go sef. Na in mek wi gɛt polis. Oke. So if mi, a brek di lɔ, dɛn polis kam tek mi, ivin wit mi de na polis dɛn kɔstɔdi, a gɛt rayt. A gɛt rayt. So if dɛn mi rayt dɛn de, they are violated. Bikɔs a si pipul dɛn de push di tɔk pan, una ɔltɛm gɛt prɔblɛm, ɔltɛm. Oke, what about the attendant na di gas steshɔn? Lɛk, di atɛndant na di gas steshɔn sɛf gɛt rayt fɔ bi had na a competent court of law. Na in rayt, na in yuman rayt. So whatever it is, eh? Whatever it is, na in yon yuman rayt fɔ mek dɛn yɛri am na kɔt. Oke? Na so di atɛndant se, na so LAJ se, polis kam insay, i fɛn ɔt wetin na di tin, polis chaj go kɔt. Bɔt bifo polis de chaj go kɔt, polis de kip am fɔs. Wɛl, na ya naw, na da kip we polis kip, na in luk lɛkɛ fɔ se dɛn sɔpoz fɔ kip di rɛst, put am insay friza, mek i nɔ rɔtin. Bɔt di wan dɛn we sabi di lɔ de luk lɛkɛ fɔ se di friza we dɛn sɔpoz fɔ kip dis rɛst fɔ mek i nɔ rɔtin, di polis nɔ andul da friza de fayn o. Bikɔs i luk lɛkɛ fɔ se bifo mɔnin de kam, di rɛst dɔn bigin drɔ. Bikɔs wetin du? Polis no se dis rɛst, dɛn nid fɔ kip am, bikɔs wetin du? Di pa gɛt fɔ it na mɔnin. Ɛn na di rɛst wi ɔl dipɛn pan. A op yu de ɔndastand wetin a de tray fɔ se. A op yu ɔndastand wetin a de tray fɔ se. Oke? So lɛ a put misɛf naw. Lɛ a put misɛf. Lɛ wi se a kam in kɔntakt, a kam in at di crossroad wit Salon polis. Dɛn tek mi, dɛn se dɛn detain mi. Oke. Bɔt na da detention de, a gɛt rayt. So if wi nɔ adrɛs dis naw, maybe a lot of pipul dɔn go tru di sem tin we LAJ go so, we maybe na wɛn dis wan apin naw, because this is not the first time we dɛn de arɛst LAJ. Nɔto di fɔs tɛm dis. Yɛ? We dɛn de arɛst am. So maybe dis na di tɛm naw we fɔ bring a kind of a change na wi already broken system. So tide, a dɔn ɔlrɛdi tɛl yu se Magistrate Sake Kura dɔn sit ɔn dis mata. Yɛs, LAJ apia na kɔt tide, ɛn dɛn dɔn sɛn am go Pademba Road, ɛn ɔn Wɛnsde i go apia na kɔt bak. Yɛ? So wi ɔl ɔndastand da wan de. Bɔt bifo, frɔm Sɔnde we dɛn arɛst LAJ, bifo i de apia na kɔt tide, bifo i de apia de tide, tins dɛn apin. Tins dɛn apin. Ɛn na dɛn tins dɛn de we apin, we i de na Salon, na polis kɔstɔdi, wi de tɔk bɔt. Maybe yu nɔ bin de ya wɛn wi stat. Na ya, if yu kɔs, wi de blɔk yu. Wi gɛt house rule. Di pɔsin we de nia yu, i big pas yu. Di pɔsin we de on the other end, yu big pas am, bɔt yu fɔ rɛspɛkt am. Yu fɔ rɛspɛkt am. Yɛ? So kam ɛn lisin. If i mɔ na yu, yu nɔ want, yu kin go. Yɛ? Bɔt lɛ wi rɛspɛkt wisɛf. Kɔs kɔs, a nɔ no wetin mek wi dɔn fil to se naw kɔs and being disrespectful, na in go mek dɛn yɛri yu. Nɔ, nɔto in. Nɔto in go mek dɛn yɛri yu. Yɛ? Wi de tɔk bɔt polis in tritmɛnt to LAJ. Di wan dɛn we se dɛn go aks se, bo, LAJ fɔ kam kɔt tide, nɔ kam kɔt, dɛn kech dɛnsɛf, dɛn bab dɛn ɔl. Yu dɔn ɔndastand naw, yɛ? Na dan de wi de tɔk bɔt. Oke. Sɔm man tink se na jok a de jok. A nɔ no, Jimmy Jimmy, you have been blocked. Wi de tɔk na ya se rɛspɛkt. Yu kɔs ya, wi gɛt tɛm o, wi gɛt tɛm na wi an fɔ blɔk yu. Oke? If dis wan nɔ mek yu wɔri, a nɔ no wetin go mek yu wɔri egen. Yɛ? Oke. Lɛ wi stat. Di 15th, we na bin Wɛnsde, a de tek am bak frɔm da fɔs tɔk we di Salon sɛkɔn pɔsin we de tɔk fɔ di polis bin tɔk. Yɛ? Lɛ wi tek am frɔm de. Dis na Samuel Sayo Conteh, we na in na di sɛkɔn pɔsin we de tɔk fɔ Salon polis, we di tin bin apin, we nyuz kam na do se dɛn dɔn kɔt LAJ in drɛd. Lisin to wetin in tɔk fɔs. Yɛ? Lɛ wi go. The Superintendent of Police, Samuel Sayo Conteh, who is the deputy spokesman for the police, and he's here to respond to allegations against LAJ. Superintendent, good morning and welcome to Wake Up Sierra Leone. A very good morning, Samuel Wright. Lɛ a put am dis we. Dɛn se we una arɛst LAJ Sɔnde, tek am go na polis Mɔnde, tri polis ɔfisa dɛn aproch am ɛn se dɛn fɔ bab in ia, dɛn fɔ krep in ia kɔmɔt na in ed. Bɔt i rifyuz, ɛn di strɛnt ɔf di tri polis ɔfisa nɔ bin inɔf fɔ fos am. So dɛn se naw dɛn go, dɛn rigrup 10 mɔ kam, ɛn dɛn fos am. Faynali, dɛn krep in ia na in ed, ɛn una dɔn injɛkt am wit kɛmikal. Tell us, how true are these? Yɛ, ɔf kɔs, as a se, a de drayv, bɔt di allegation, ɔf kɔs, no polisman nɔ go tink ɔf dat de. No polisman nɔ gɛt rayt fɔ du dɛn kayn tin dɛn de to ɛni individual, se bikɔs ɔf in drɛd ɛn dɛn fɔ krip in ia ɛn wi injɛkt am wit kɛmikal. No, Samuel Rice Bangura, da wan nɔto tru. So we yu se, lɛk yu se yu de drayv, bɔt no polis ɔfisa nɔ go du dat de. Have you confirmed, have you checked with the guys whether or not that, or you're just thinking that, no, it's against the law and you're sure police officers will not do that? Where are we? Of course, I mean, ɔl polis personnel no se di trenin we wi ɔl go, we ɔl polis personnel de go, da wan de nɔ kɔrɛkt, ɛn di basic police routine duties, wi trenin we wi de undergo during and after trenin skul, nɔ go warrant ɛni polisman. Of course, na di pɔsin in yon intrinsic right, ɛn naturally, na in yon stayl da wan de. So way polis go go interfere wit sɔmbɔdi in yon drɛd ɔ natural sɔntin we i gɛt se nɔ? Ɛn dis wan nɔto tin we a de tink. No polisman nɔ go du da wan de. Oke, so dat na di praktis, no polisman nɔ go du am. So lɛ a aks naw, dɛn dɔn du am ɔ dɛn nɔ du am? Nɔto wɛda polisman go du am ɔ dɛn nɔ go du am. Dɛn dɔn du am ɔ dɛn nɔ du am? Come again? Dɛn dɔn krep in ed ɔ dɛn nɔ krep in ed? Because the thing now is, wi no se polisman dɛn nɔ fɔ du am according to yu yon submission. Naw wi want fɔ no whether or not dɛn dɔn violate dɛn yon code, di lɔ, fɔ forcefully krep in drɛd na in ed ɛn injɛkt am wit di kɛmikal. Dɛn du am ɔ dɛn nɔ du am? Fair enough. LJ de na wi kɔstɔdi. Ɛn di issue of lɛ dɛn krep in ed ɔ fɔ lɛ dɛn yuz kɛmikal ɔ dɛn injɛkt am wit kɛmikal, da wan de, of course, a no se wi polis dɛn nɔ go du dat. All right, Superintendent Sayo, the question is, as LA is in your custody at the moment, does he have a bald head? If he has what? Come again. If i gɛt tolong. Forgive me. But the question is, again, yu dɔn mek am very clear se no polisman nɔ gɛt di rayt fɔ krep in ed tolong. Bɔt di allegation naw na dat dɛn dɔn krep di ia kɔmɔt na in ed. Ɛn dɛn also go further fɔ injɛkt am wit di kɛmikal. Dɛn dɔn du dɛn tin ya. Wi no se mɛni polis nɔ fɔ du am. So wi de aks naw, di polis dɛn du am? Yu dɔn kɔnfam se LJ de na una kɔstɔdi rayt naw wit tolong ɛn i go de wit drɛd ɛn una injɛkt am. That's the question. Yɛ, bɔt a de tɛl yu, Samuel White, and of course, Antonia, se the aspect of detaining somebody not necessarily min se dɛn fɔ go into di pɔsin in yon characteristics or aspects of Not go round and round the issue again. The question is, did police officers cut off his dreadlocks? Frɔm di tɛm we i de na kɔstɔdi Sɔnde, i de wit in drɛd. So naw? Mebi una dɔn gɛt klu, bɔt as far as mi no, as di All right, so what you're saying is you cannot confirm whether that happened. Wɛl, fair enough. A kɔl. Yu no se una tɛl mi se una go fɔ intavyu mi. Yɛs. Ɛn dɛn se di man de, ɛn of course, i de wit drɛd. So na dat mi de se, ɛn na very senior sɔmbɔdi a kɔl. Ɛn fair enough, a nɔ de na di sɛl de wit am. Bɔt wetin So di infɔmeshɔn we dɛn gi yu na dat dɛn nɔ kɔt in ia. Yɛs, i stil de wit in drɛd. Oke. Tɛnki. Plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ we yu tek yu tɛm ɛn tɔk to wi, Superintendent. It's always a pleasure having you. Thank you very much. Thank you so very much, Samuel White. All right. That was Superintendent Samuel Sayo Conteh, the deputy spokesman of the Sierra Leone. It's always a pleasure. Oke. A tɔk na ya on Saturday. A se di Superintendent of Police, Samuel Sayo Conteh, i go gɛt fɔ tray fɔ klia in nem na ya so. Dis patikyula wan, i go gɛt fɔ tray fɔ klia in nem. Dat na afta we Salone Police pul a press release. Ɛn wi stil de wet fɔ am fɔ klia in nem. I tɔk ɛgzaktli wetin de na di buks, aw Salone Police fɔ biev, di kayn trenin we dɛn gi dɛn, ɛn i se i nɔ de tink am sɛf, i nɔ de tink am se polisman gɛt maynd du dat. I se i kɔl a senior police officer, ɛn na di polis ɔfisa tɛl am se i stil gɛt in drɛd. Dis wan apin afta di lɔya, di brɔda, bin pe a visit na CID usay LJ bin kam on Tuesday, we i kam du in yon stetmɛnt na CID. Afta dat, na Wednesday mɔnin, na in dis intavyu, dɛn bin kɔndɔkt dis intavyu. Afta di Tuesday we dɛn dɔn si am dɔn no, di Wednesday mɔnin. So ayda di polis we de tɔk so, na in de lay, ɔ di bigman, di senior ɔfisa, we i se i kɔl fɔ aks, na in nɔ tɛl am tru. And we need an institution we fɔ bi truthful, dɛn fɔ gɛt integrity. Di institution, polis, sɔpoz fɔ gɛt integrity. Bikɔs wi de na dɛn an. The security of the state de na polis an. Yɛ? Tu pipul dɛn de mek palava. If nɔto civil matter, dɛn de go polis. So polis gɛt in yon rol fɔ ple. There is a reason why wi gɛt polis. Na in mek dɛn de se, nɔto banana republic, nɔto dis, nɔto dat. Nɔ, we need police. We need police. Yeah? But we need polis we gɛt integrity. Wi nid polis we sɔntin apin go tɔk tru. Wi nid polis dɛn we de communicate to one another so dat dɛn ɔl go tɔk di sem tin. Bɔt na ya, na di first ever interview dan de we polis gi. Sɔmbɔdi, da pɔsin we se i kɔl, na in nɔ tɛl am tru. Ɔ na in tray fɔ ple wi lɛk se wi nɔ ɔndastand. Oke. So, lɛ wi fast forward naw to tide. A stil de tɔk bɔt Sierra Leone Police in dis ol mata. A stil de tɔk bɔt. Because we need an institution we fɔ bi tru. That's what we need them for. Bikɔs wetin du? Wisɛf sɛf yon layf de na dɛn an. So yu we mebi yu de tink se dis na bɔt LJ, nɔ. Dis patikyula program tide na bɔt Sierra Leone Police integrity. Bikɔs i luk lɛkɛ fɔ se aw dɛn de tray fɔ kɔba dis tin, dɛn jɔs de ad, de ad, de ad, di tin fiaful fɔs. Dɛn jɔs de ad. Aw dɛn de ad nɔmɔ, dɛn de ad, na so di tin de bikɔm mɔ fiaful. We if i bi se yu jɔs kam tɔk di tru, ɔmɔs tɛm Salone polis nɔ dɔn sɛn polisman dɛn ɔnda di bɔs? Ɔmɔs tɛm wi nɔ dɔn si? Na in mek i de mek mi, Triple A, I might be wrong. I might be wrong, ɛn a go aksɛpt. Bɔt na in mek i de mek a fil to se there are bigger powers we mek dis tin apin, we mek Salone polis jɔs de fɛt fɔ kɔba dis tin nɔmɔ. Bikɔs a mɔs fɔ jɔs se, dɛn polisman dɛn we du dis tin, dɛn de on their own. Yu no wetin? Wi dɔn kech dɛn. Luk dɛn, wi dɔn sɔspɛnd dɛn fɔs, wi de invɛstiget dɛn. Bɔt fɔ lɛ di polis de kam nɔmɔ, jɔs de kɔba, jɔs de kɔba, jɔs de tek, we tek di blak blankit kɔba fɔs. I go fɛn da tik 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 wan fɔ di duve, i kam kɔba bak. We i fɛn da ɔda wan bak, i kɔba. Salon polis. Na mi dɛn go ol jisnɔ, dɛn se go na kɔt, polis kam, i kam rid wetin ɔl na di ɔfɛns. Bɔt if wi nɔ gɛt trɔst pan una, if una ɔl nɔ de tɔk wan tin, i go mɔna o. Oke. Dande, na di de we di tin apin, di dɛpyuti spokspɔsin fɔ Salon polis dɔn tɔk in yon. I tɔk in yon. Wi ɔl dɔn yɛri, nɔto so? Se polisman nɔ gɛt maynd du am. Polis dis, polis dat, polis dat. Oke, wɛl, dis mɔnin, na Radio Democracy 98.1. Dis wan we tɔk so jisnɔ, na di dɛpyuti. Wɛl, di rial wan, Media One, insɛf kam fɔ kam tɔk bɔt di sem ishu. Na i kam fɔ kam tɔk. Lɛ wi lisin am. Na Radio Democracy wit Media One. Lɛ wi lisin, ya? Wɛl, na di studio naw, wi want fɔ wɛlkɔm di ed ɔf di polis midia, we na Assistant Commissioner of Police, Braimah Kamara. Gud mɔnin, polis midia, and welcome to the program Good Morning Salone. Gud mɔnin. Ɔrayt, a biliv se yu dɔn de fala di program bifo yu kam na studio. Wi gɛt di prɛsidɛnt fɔ di Salone Bar Association, ɛn sɛf wi gɛt a civil society activist we dɛn yon wok na fɔ luk at di rule of law. Ɔl dɛn tu gɛst dɛn ya so dɔn kɔndɛm di actions of the police, especially we i kam pan di we aw una andul di ishu we gɛt fɔ du wit a popular musician, we na Alhaji Amadu Lamrana Bah, we pipul kin kɔl LAJ. Di polis bin arɛst am frɔm Sɔnde las wik to naw, ɛn akɔdin to in lɔya ɛn in riletiv dɛn, ɔp til naw, dɛn nɔ ebul fɔ gɛt aksɛs to di detainee we una gɛt na wan pan una holding centre dɛn we pipul de kɔl Benghazi. Jɔs stat fɔ gi bakgrɔn as to wetin bring di arrest of this particular musician we wi de tɔk abawt. Yeah, thank you very much fɔ lɛ wi se gɛt ɔpɔtyuniti fɔ tɔk to di pɔblik, yu no. At the end of the day, the public will make informed decision based on the perspectives we de kam. And firstly, on the 12th, we na las wik, was it last week Sunday? One of the Sundays of this month. A tink mi de go wach futbɔl na Guinea. Na dat a mek fɔ ɔndastand. Dɛn drayv into wan ples na men moto rod, Lionco, fɔ go bay fyuɛl, bay di fyuɛl. And all of a sudden, i put ɔp fayt. Di sem mɔni we dɛn pe, jɔg am bak egen. Sem mɔni we i pe. Jɔg di mɔni bak frɔm di pipul, put ɔp fayt, and then they moved on. Wi gɛt fɔ go arɛst am. Jɔs imajin, frɔm men moto rod. Wi gɛt fɔ go arɛst am na Upgun. So wi se yɛs, wi de invɛstiget am allegedly for robbery with aggravation, we na a felonious offence, a serious offence. Ɛn so i de na wi kɔstɔdi. And then at the end of the day, wi disayd se, no, it's just a matter of this is what we have na di SOP. Di SOP we de ɔpret na dat holding centre, dat whoever go de, especially fɔ male, especially fɔ male we wi si se wi luk at yu well-being, wi luk at yu health. Di SOP only implied for that holding center? For that, I'm talking about that holding center. Okay. Lɛ wi tɔk bɔt am naw bikɔs na in na di ishu ɔnda diskɔshɔn. And so, because of his health, because of his safety, because of security, wi disayd fɔ implimɛnt wetin na di SOP. Ɛn di SOP, pipul de se i nɔ gɛt ɛni legal basis. Bɔt i gɛt legal basis, honestly. Bɔt dis holding centre we wi de tɔk abawt, Assistant Commissioner of Police, nɔto di fɔs tin dis di polis dɔn ol dis patikyula detainee na dis patikyula holding centre, if I can remember, twice now. Bɔt di SOP we yu se i implied fɔ dis patikyula holding centre, di polis nɔ ɛva implimɛnt am. Why now? Nɔ, yu no, na tins dɛn de apin we de lid yu to, ɛn na so dɛn de mek lɔ, lɔ insɛf we dɛn de mek. Na tins de apin na sosayti we de mek pipul dɛn se, "Oke, lɛ wi du dis." If you look at the Sexual Offences Act, the Amendment Act, so because of the multiplicity of complaints we wi de gɛt all over the place for sexual penetration, sexual penetration, I disayd fɔ ripil am. So dɛn tray fɔ amɛnd. Wetin spɛshal? Nɔ, if yu nɔ gi di bakgrɔn, if yu aks mi kwɛstyɔn. Assistant Commissioner, wetin spɛshal bɔt dis alleged crime of robbery with aggravation we mek di polis disayd fɔ implimɛnt dis SOP we una se i ɔlrɛdi bin dɔn de ɛgzist fɔ dis patikyula holding center? The question remains. The question is, una dɔn ol dis pɔsin na dis holding center. Nɔto di fɔs tɛm dis, nɔto di sɛkɔn tɛm dis. Di polis nɔ ɛva implimɛnt dis SOP. Way naw? Wetin spɛshal wit dis kraym? The question is, dis wan we apin, na in na di fɔs i dɔn apin to? The question there is no. Di tɛm we dɛn divɛlɔp di SOP fɔ da ples, following ripɔt we wi de gɛt, pipul, wi dɔn ivin dɔn gɛt sɔmbɔdi we ɛnd ɔp fɔ lɔs in layf yanda. Yu no dat? OSD ɔfisa. Ɔndastand? Wi ɔlso dɔn gɛt pipul dɛn we dɔn go de, we mek a lot of attempt fɔ du a lot of tin dɛn. So na da tɛm dɛn divɛlɔp di SOP. So na di tɛm we di SOP kam into force, na in wi de implimɛnt. So di tɛm dɛn wi go de, di SOP nɔ bin de in force. So na... Bɔt lɛk a se, nɔto i biɛn tɛm, i dɔn de bifo yu de kam de. Se di tɛm we di SOP kam into ples, na una de implimɛnt am. Nɔ, de implimɛnt am. So dat mek a de aks yu. Di tɛm we in go de naw, di SOP de in fɔs. Sɔnde, di tɛm we in go de naw, we polis arɛst am, na da tɛm de una divɛlɔp dis SOP? Nɔ, di tɛm we in go de naw, on the 12th, di SOP ɔlrɛdi de in existence naw. So di previous wan we in bin de go, by then it was not in force. Bɔt di tɛm we i go de naw, i bin dɔn de in fɔs. And so we have to implement it. Ɛn bifo in de go de, sɔm ɔda pipul dɔn go de bifo am, we di sem tin dɔn apin to dɛn. Dis sem SOP, dis sem SOP. Yu no se di Bar Association na wan we dɛn dɔn kɔndɛm ɛn se i iligal? Lɛ wi luk at di legality of am. Mebi wi go go bak na kɔt ɛn kɔt go diskɔs am. Bɔt mi de se, lɛ wi klia, dis vɛri impɔtant. Dis, mi gɛt di conviction se i gɛt legal basis. So, Assistant Commissioner. Nɔ, lɛ wi klia dis wan. A beg, this is very important. Dis na di say we, na de di agyumɛnt de. Oke, kɔntinyu. I might be right or wrong. Yu no, lɔ gɛt sɔmbɔdi we gɛt pɔsin we de intaprit am. Ɔndastand? I might be wrong or right. So, bɔt lɛ wi luk at di legal basis, wetin di constitution, wetin di lɔ se. If yu rid Cap 150 of the laws of Sierra Leone of 1960, if yu luk am, Cap 150, sɛkshɔn 65 gi di polis pawa fɔ mek standing orders. Dat na di generic form. Bɔt 65(8) of dat wan, i de tɛl yu se di polis de provayd standing orders for the running of, aw dɛn fɔ rɔn sɛl ɛn di pipul we de de insay di sɛl. Bɔt lɛ wi lɛf Cap 150, bikɔs yu go si da wan de na 1960. 4 years afta, we na 1964, we na di Police Act of 1964. Chɛk sɛkshɔn 59, subsection 6, it is still there. So which means wetin na Cap 150 was adopted in the 1964 Police Act. I'm still coming. Ɛn dɛn pipul de se, o, a no se pipul de tɔk bɔt sɛkshɔn 171(15) na di constitution we de se ɛnitin we nɔ de in tandem, ɛni lɔ we nɔ de in conformity with the constitution is a nullity. Bɔt lɛ wi chɛk sɛkshɔn 188 of the same constitution we de tɔk bɔt, we adɔpt di 1964 Police Act. So which means whatever we du we de insay di Police Act, i legal. ACP. So look, that's my argument. No, so this is very, let's get this clear. We have my. As wi de tɔk bɔt di legality, lɛ wi ɔlso nɔ fɔgɛt se certain set of pipul dɛn go fɔ go visit dis detainee, we na LAJ wi de tɔk bɔt, we na in brɔda, colleagues, musician, a producer, and also a female musician we di polis bin also allegedly arɛst dɛn, we de na una custody at the same time, ɛn we dɛn shev dɛn ia also. Bɔt dis female musician we na Stazi, di sem de di polis bin rilis am. Way ɔl in yon kes difrɛn frɔm di ɔda pipul we una detain we stil de na una custody? Stazi on the same issue? Yɛs. I have to cross check that one. I don't even know whether. Yu nɔ aware se polis de arɛst dɛn? A no dɛn mek so many arrests, but individuals by name. Bɔt yu aware se polis arɛst? I know people were arrested. I know people were arrested, including we sɔmbɔdi we dɛn se na in brɔda. Ɔndastand? Bɔt Stazi, I don't even know. If yu put am bifo mi, a nɔ ivin no se na in dis. Commissioner, looking, honestly, a nɔ ivin no se na Stazi dis. Commissioner, looking at this whole situation of LAJ, lɛ wi no di rizin way i stil de de, bikɔs yɛs, in any case, yu gɛt tu say of it. Di complainant we go rez in kɔnsan ɔ kɛr in kes go to di polis or law enforcing body. Is it that LAJ in detain wan stil based on the complainant or on the law enforcing body, we na di polis, fɔ ensure se una, I mean, disiplin am? I de de bikɔs di lɔ se i fɔ de de. Di lɔ gi wi pawa ɔnda sɛkshɔn 17, subsection 3 of Act number 6 of 1991 fɔ detain am for something up to 10 days. I know what, you understand? So wi stil within the law as provided for. Ɔndastand? So na in mek i de de. Bɔt a go tɛl yu se bifo di de dɔn, ɔ probably before going tomorrow, yu go de yɛri se wi dɔn chaj LJ to kɔt. So di manner and way aw di law enforcing body dɔn trit am, di polis, aw yu go diskrayb am, professional or legal? Bikɔs ɔda sɛt ɔf bɔdi dɛn dɔn diskrayb dis as sɔmtin we demeaning to in human right. Normally, a go se issues of professionalism is subjective. Na aw yu si am ɛn aw mi si am. So yu we kɔmɔt So mi, frɔm mi yon say, we've done the right thing. Wi dɔn du tin dɛn we de within the ambit of the law. Injecting him and shaving off his hair na di rayt tin? Yu rid di press release, there is nothing like injection. Bɔt dat na alleged of wetin in pipul. Wɛl, lɛ wi refute am. Wi mek am very clearly. Yu no, if yu rid press release, it's there. Injɛkt am wit a red substance na wan we una di polis dinay frɔm di press release we una pul. We did that. And also allegation of a broken rib dɔn de kɔmɔt. Ɛn on Friday, we pipul bin de ɛkspɛkt se i fɔ apia na kɔt, i nɔ bin apia na kɔt. Di ɔda pipul dɛn we di polis arɛst, we go fɔ go visit am, dɛn bin apia na kɔt. Ɛn allegation na dat na bikɔs ɔf medical condition mek i nɔ ebul apia na kɔt on Friday. Aw tru dis bi? LJ wit di ɔda pipul we dɛn arɛst, na difrɛn offences dɛn dɛn de investigate dɛn fɔ. Wan de we go fɔl ɔnda 17(3)(b), wan de go fɔl ɔnda 17(3)(a) in terms of detention. So those ones were dealt with and dat de dɔn dɔn. Dɛn nɔ tɛl yu se na robbery with aggravation. I mean, na public order offences. Na public order offences. Na public order offences. Di ɔda pipul we go visit am we di polis. Na public order offences. So how about di wan dɛn we una arɛst on Friday, we go fɔ go? A de tɛl yu, ɔl dat we go na, that is what I'm saying, na public order offences. So na in dɛn bin ol dɛn fɔ, ɔndastand? LJ in yon say na difrɛn wan. We are looking at the Larceny Act of 1916, we dɛn bin anka fɔ robbery with violence. So na tu difrɛn lɔ dɛn wi de operate on, tu difrɛn wan. Commissioner, ɔda view de go se di ol issue of LJ, the issue of alleged robbery, and looking at aw una de dil wit dis mata, so much emphasis and some of the treatment dɛn, wi si ɔda ɔganayzeshɔn dɛn dɔn kɔndɛm se una dɔn exceed ɔ go beyond una mandate. I mean, yu tink se dis na jɔs because of alleged robbery, or there is more to it? Wi nɔ exceed. Bɔt that is, lɛk a se, So why di nid fɔ create sɔm ɔda pipul? Bɔt a dɔn tɛl yu se na di SOP we de ɛgzist. A dɔn sho yu di legal basis we wi yuz, we wi de ɛgzist na da ples. A mek am very clear. But from the, a stat wit Cap 150, ɔndastand? Section 65. We gi 65, gi di generic, dɛn go into specifics. The specifics now are particularly mentioned eight. Ɔndastand? Dɛn frɔm de wi muv to 1964, we na di Police Act, section 59. Ɔndastand? Subsection 6. A mek am very clear. Dɛn dɛn se ɛni lɔ we nɔ de in conformity with the Constitution, na in nullity. Section 17, 115 of the Constitution. Dɛn mi mek reference to section 188. Oke. We tɛl yu, we adopt the 1964 Police Act. Kɔntinyu fɔ de wit wi. So which means, Ɔlrayt, wi kam bak to yu, Assistant Commissioner of Police. Quickly, lɛ wi bring in di lɔya naw, we also double as the president for the Salone Bar Association. Listening to the police spokesman this morning, i dɔn tray fɔ justify di polis action we una de kɔndɛm. According to am, na existing SOP we de fɔ dis particular holding center, ɛn according to am, i nɔ fil se dɛn as di polis dɔn overstep the limits we kam pan human rights actions we dɛn tek fɔ LJ. Wit ɔl dɛn justification dɛn ya so we di polis dɔn mek, wit wetin una put na una press release, yu tink se i ad ɔp? Obviously, no. Oke. Di man na polis, mi na lɔya. So wi ɔl gɛt wi mandate ɛn wi ɔl no wetin na wi jɔb ɛn wetin wi de du. Looking at the Constitution, section 21 we gi wi di rayt, we se no person shall be subject to any form of torture or any punishment or other treatment which is inhuman or degrading de. Yɛ? Ɛn dɛn yu go below dat. Di sɛkshɔn we de below dat, we na 22, de se ɛnitin we de inconsistent wit dis provision, wɛda i bin dɔn de in existence bifo, by the provision of this section 1, da provishɔn de ɔlrɛdi dɔn iligal. Yɛ? So dɛn lɔ dɛn ya we ACP Kamara. ACP Kamara pɔynt awt to 1964. 1964. Na ol ol lɔ dɛn. So, lɛk aw wi kin se, people are moving, we are progressive, yeah? These laws were there. And then in 1991, wi kam, wi se wi na progressive nation and wi want tins fɔ go on this way. Wi mek laws, wi mek di kɔnstityushɔn, we na in na di wan we ɛnitin we de inconsistent to di kɔnstityushɔn nɔ gɛt ɛni ɛfɛkt. I se will be void and of no effect. Insɛf sɛf kot am, 171. Di wan we de tɔk bɔt Police Act 188, di Constitution 188, i jɔs kriet, i jɔs ɛstablish, lɛk aw di kɔnstityushɔn de ɛstablish ɛvri ɔda ejɛnsi, ɛstablish Office of President, ɛstablish judiciary, i jɔs gi efficacy to the establishment. Bɔt dɛn di kɔnstityushɔn clearly state am se bak, ɛnitin we de at variance with this constitution ɛn di provishɔn dɛn insay de null and void. And with regards this torture in particular, if you look at section 22, it clearly states that ɛnitin we bin dɔn de bifo, if it contravenes 21, is of no effect. So aw wi de gɛt a twist frɔm di Salone Police in terms of letting people understand the law, we dɛn de tek akshɔn ɔf, we dɛn gɛt pipul dɛn na dɛnsɛf, we dɛn de ensure se dɛn apply disciplinary action? Why are we having a twist? Bikɔs wetin yu se wit wetin ASP se na a total difrɛn tin. Wɛl, a nɔ no wetin na di issues ya, because obviously they think they are acting within the law. Bɔt wi naw de tɛl dɛn se they are not. If you also look at international treaties we Sierra Leone dɔn sayn, for example, CART, i go tɛl yu i de protɛkt pipul dɛn frɔm inhuman and degrading treatment. Ɛn as a dɔn se, probably di SOP dɛn de bin applicable bifo naw. But this is a progressive nation. We are moving forward. Wi fɔ mek shɔ se wi muv in di dayrɛkshɔn fɔ protɛkt pipul dɛn human rights, basic human rights. If I am arrested and accused of an offence, I have a right to a solicitor. I have a right to speak to him confidentially. Ɛnibɔdi we also na viktim, at the same time, di viktim insɛf, i gɛt rayt to a fair hearing. So that is why we are calling at this stage, se lɛ dɛn ɔri ɔp wit dis prosɛs, lɛ dɛn du wetin dɛn sɔpoz fɔ du within the ambit of the law. So da viktim de sɛf we dɛn se, we na di viktim of the alleged assault and violence and aggravation, insɛf go gɛt jɔstis bikɔs insɛf yon jɔstis lay within the law. Oke. So as polis, if yu want fɔ menten law and order, if yu want provayd jɔstis fɔ pipul dɛn, there is a procedure, there is a process, there are laws. Do it within the ambits of the law. Bɔt dis ɛksplaneshɔn we Inspɛctor ASP gi wi so, i nɔ ol wata. Oke, Michael Aswalo, kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program. Quickly, Khadija, una gi mi a moment. Lɛ a go bak to wetin wi Assistant Commissioner of Police se. I nɔ gud, bɔs, di we aw yu want lɛ members of public biliv se wetin una du justified legally. It's not the law. You get, with respect, you get a wrong appreciation of the law. What you are suggesting is that by the Police Act we yu de rifa to, una kin ivin naw mek SOP we se pɔsin de ɛnta na polis sɛl, una kɔt in yes. Wetin yu de rifa to, if you go to section 20 we mi kɔlig dɔn rifa to, and the various provisions, de tɛl yu se if ɛni lɔ de bifo di 1991 Constitution we de clearly spɛl awt pɔnishmɛnt, da lɔ de, di kɔnstityushɔn adɔpt am. So, for example, bifo di 1991 Constitution, wi bin gɛt lɔ we de alaw what? Death penalty. So it's clearly stated laws or pre-existing laws before the Constitution, na in the Constitution adopt. Nɔto fɔ lɛ yu kam in 2021 ɛn se wi SOP se fɔ shev ɔf ya. We apart from the fact that it's degrading and that's a violation of the Constitution, it is blatant abuse of human rights, and many, many international systems are established and as a blatant abuse of person. A suspect, and this is the point that We have to understand. We're talking about the suspect. So a beg, a wan clarify dat de. Naw, so di pɔynt we yu de mek, Khadija, it's important that we're having this conversation. And the best the police can do in that circumstances, na fɔ mek shɔ se dɛn own up ɛn tɔk se, yes, we went wrong. Are they willing to do that? They don't have to be, I don't know if, I mean, they don't have to be willing, but that's the right thing to do. Dɛn gɛt fɔ wash themselves and say that to themselves and come out to the public and say, "We will not do this in the future because it is wrong and no police force should be forcefully shaving off a suspect's hair." If you investigate and drop the charges, if you investigate, you charge, dɛn acquit di man, aw yu go compensate fɔ dat in hair? If dat in hair, dis man na artist. Keep in mind, dis man na artist. Dat in hair na added value to in stage. I mean, people don't think through these things. It's just the way we discuss it is very casual fɔ se artist we in hair de add value to in stage wetin sɛf, beauty and all of that. Yu go kɔt in hair ɛn leta dɛn discharge am ɔ ivin nɔ ivin chaj am. Dɛn se nɔ, na SOP. Whose SOP? I mean, please, Assistant Commissioner of Police, a maintain mi cool, but some things can be annoying. Lɛ wi nɔ du da wan de. Lɛ wi mek an undertaking as a police force, even before the IPCB investigation. By the way, your questions about dɛn inject am, dɛn torture am, all of that, my hope, and I'm sure we all should work collectively towards that, is the IPCB go investigate, and that by God in pawa, LAJ go gɛt witnesses we nɔto police officers. And I'm sure we all should work collectively towards that, is the IPCB go investigate, and that by God in pawa, LAJ go gɛt witnesses we nɔto police officers. And I'm sure we all should work collectively. Oke. So, frɔm Wednesday, di fɔs wan we yu lisin to, we na di deputy media pɔsin fɔ Sierra Leone Police, na in bin de tɔk yanda. We se no polisman nɔ gɛt maynd, i nɔ de tink am sɛf, dɛn nɔ go gɛt maynd fɔ du am. Naw wi kam to media one, di pɔsin we na di men pɔsin we de tɔk fɔ Salone Police. Egen, a si pipul dɛn de kɔmɛnt. Mebi yu jɔs kam, a beg, nɔ kɔs ya, ya? If yu kɔs ya, wi de blɔk yu. Ya? Nɔ kɔs. Lɛ wi jɔs gɛt conversation. Ɛn ɛvribɔdi gɛt rayt to in opinion. Ya? A beg. Oke. A jɔs wan mek da wan de kwik wan. Naw mek a gi yu di pat of the police, ɛn a gi yu di pat of the lawyer, and a civil society. Ɛn a gi yu so. Di polis go drɔ wi to Cap 150, 1960, sɛkshɔn 65. Dɛn kɔmɔt de, dɛn kam wit wi 1964. Ɔl. I ɛksplen, ɛksplen, ivin tek wi to di Licensing Act of 1916. 1916. Wɛl, wi nɔ sabi o. Bɔt tɛl Gɔd tɛnki, di lɔya bin de de. So di lɔya se ɔl wetin polisman tɔk nɔ ol wata. I se nɔ ol wata. Ɔl wetin di polisman tɔk. Bikɔs wetin du? I fɔ go in accordance with 1991 Constitution. I se i rid di pat pan di Constitution we se ɔl usay di polisman bin de kot di 1960, 1964, 1916, i null and void. Wi nɔto wi sabi intaprit di lɔ. Wi want fɔ se thanks to Michaela Swallow, we na in na di ed fɔ Bar Association. Na in bin de dis so, di yɔŋ ledi. Dɛn frɔm de, wi kam to Ibrahim Tomi. Ibrahim Tomi se, nɔ. Oke. Dɛn nɔ du am. Naw, dɛn du am based on standard operating procedure, SOP. Bɔt na in dɛn rid fɔ insay di lɔ se, wans na pan detention. Nɔto mi o. Go lisin di entire program. Wans na pan detention, polis nɔ de mek lɔ de. Di lɔ we dɔn de, i de fala. Oke. Yu go fil se afta dis mɔnin, bikɔs dis apin dis mɔnin, na Radio Democracy 98.1 na in i apin. Dis wan o. Da wan bin dɔn apin Wɛnsde frɔm Salon Polis. Dɛn i ivin go de se i nɔ ivin no se stazi dɛn bin ol am. So dat min se, a de tɛl yu se kɔmyunikeshɔn gap de. Kɔmyunikeshɔn gap de. I nɔ bin no se dɛn ol stazi. Na de dɛn go tɛl am, na i se, "Stazi, mi, if yu put am sɛf, a nɔ sabi am." Bikɔs dɛn bin arɛst bɔku pipul dɛn. Oke. I nɔ bin no. I dɔn ɛksplen insɛf. Bɔt at the end of that interview de, i se in de op se dɛn go kɔntinyu di kɔnvaseshɔn and all that. Ɔrayt. Wɛl, naw wi de kam to di letɛst wan frɔm Sierra Leone Police. Second in command we de tɔk fɔ polis to di first in command we de tɔk fɔ polis, na yu lisin to. Wɛl, naw nɔbɔdi nɔ nid fɔ tɔk fɔ dɛn. Di pa insɛf sɛf. Di pa insɛf sɛf, di once dɔktɔ. Bikɔs nɔto dɔktɔ ɛnimɔ. Bɔt tɛm bin de we na bin dɔktɔ. Bɔt ɛniwe, nɔto dɔktɔ. Di IG, Michael Ambrose Sovula. Wɛl, lɛ in klia di ia. In tu dɔn yɛri bɔt di SOP. Di fɔs wan, no polisman nɔ gɛt maynd du am. Di sɛkɔn wan, dɛn gɛt SOP. Na da patikyula fasiliti de, wans na bɔy pikin, dɛn de bab am. Naw lisin o, mek yu ɔndastand. A se dɛn kɛr wi go to 1916, nɔto 1961, 1964, dɛn dɛn kɛr wi to 1916. Wi de ala 1991 Constitution. Oke. Lɛ wi lisin di papa fɔ di polis dɛn. Lɛ wi yɛri wetin in tɛl Umaru Fofana. Ɛn ti we dɛn se, Umaru Fofana de, BBC, wi wan yɛri frɔm una. Aw dis kɔmplen bin tek rich una? Una tɛl wi ba. Spotlight accused by their National Lawyers Association of inhumane and degrading treatment of a person in their custody. And that person happens to be Boss LAJ, one of the country's most popular and controversial music stars. Here's Umaru Fofana to tell us more. I just wanna live my life, oh yeah. I just want my freedom, sings Alhaji Amadou Ba, better known as LAJ. No better time for him than now for these lyrics. I just want my freedom, freedom. The hip-hop artist was arrested on the 12th of June on allegations of robbery. He was taken to Benghazi, a detention facility at the headquarters of the police paramilitary wing. His family and the country's Human Rights Commission have all been denied access to him, amid allegations that he had been tortured and his cascading dreadlocks shaved off. The Inspector General of Police, Ambrose Sovula, says his officers have done no wrong. He is held in police custody as a result of crime he allegedly committed, that is robbery. He went to a filling station to purchase gas. He said they have delayed him. They pumped the gas and he snatched the bag from the pump attendant, gave him merciless beating, jumped into his vehicle and drove off. He is alleged to have been tortured, his hair shaved off. Yes, his hair was cut off. That's part of our SOP. The standard operating procedure. Sure, that's it. Because one, for the hygiene of the place, he thought he's been arrested unjustly, so he was using his hair to strangle himself. Was he? Yes, he was. He had wanted to get himself killed. That was not contained in the police press release issued over the weekend. Yeah, the press release was saying this, the SOP and some other reasons. This is the truth, nothing but the truth. LAJ was due in court today. While 12 others arrested over his matter were in the dock, he was nowhere to be seen. His lawyer, Madiou Sesay, looked bewildered when I asked him about his client's condition. I only saw him last on Tuesday, so at this point I cannot say. Why not? Why haven't you gone to see him? Well, and they prevented us from seeing him. Who did? Prevented by the police officers. But when I saw him, his appearance was completely different from the LAJ I used to know. What did he tell you about this condition under which he was being kept? Solitary confinement, no food, bare ground. We're actually restricting us from getting detailed discussion with him. The police allege that he attempted to commit suicide using his long dreadlocks. Did he tell you that, or what did he tell you? Not at all, not at all. I never received that instruction from him. That dread, it's like his own, that's his brand. Are you concerned about his well-being? Sure. The country's Bar Association has condemned the treatment of LAJ. Michael Charles is their spokesman. It is unacceptable, it is inhuman, and we have to make it very clear that we cannot sit by as an institution like this to see people's rights violated. It is important for the police to know that the constitution exists and the police need to do something about their operations. This is not the first time we have heard of police brutality against civilians. It is notorious, and something has to be done about it. The police say that they shaved off his dreadlocks because he attempted to strangle himself. We have no way to verify that. And you should begin to question yourself whether LAJ will have any reason to strangle himself. There has been outrage on social media over the matter. In a poignant reaction, the country's leading folk singer, Fanta C, has shaved off her 10 feet long dreadlocks, which she had nurtured for 15 years. Dem dɔn bit mi fɔ yu, dem kil mi fɔ yu. Alleged police brutality has been in this country for generations. But as one old man told me in court today, this latest one conjures up memories of the 1980s, the height of it all. A de ya fɔ yu, bebi. A stil de ya fɔ yu, ivin if di ren kam. And that was the voice of Boss LAJ, top Sierra Leonean musician who's currently being held by police, who have admitted cutting off the artist's massive dreadlocks. And that was the voice of Oke, wi want fɔ tɛl BBC tɛnki. Luk usay wi dɔn rich o wit dis tɔk. Luk aw wi stat am on Wednesday frɔm di second in command pan tɔk fɔ polis. Tide, dis mɔnin, Media One. We Media One de tɔk, duya, a nɔ no dat fɔ investigate dis o, bikɔs Media One se, i se OSD ɔfisa dɔn lɔs in layf na da holding centre de. A nɔ no if yu yɛri da pat de. We se dɛn lɔs sɔmbɔdi na di holding centre. Ɛn na bin OSD ɔfisa. So duya, ɛn na di fɔs tɛm mi yɛri am se OSD ɔfisa day na Benghazi. Ɛn wi si yɛstade usay dɛn de se Benghazi fɔ kam dɔŋ. Usay fɔ kam dɔŋ? Wi nɔ nid Benghazi insay Salon. Lɛ Benghazi lɛf na Libya. Oke. Wi kɔmɔt de. Naw wi kam to di papa fɔ ɔl di polis dɛn. Di papa se LAJ, first of all, i se na di SOP. Di SOP. Ɛn dɛn du am because of hygiene of the place. Na di exact word a de gi so. Hygiene of the place. Se na SOP and hygiene of the place. So aw di ples tan we di ia? Dɛn jɔs, a tɛl yu jɔs se wi de ɛkspɛkt di polis fɔ jɔs tɛl wi tru. Fɔ jɔs own up ɛn tɛl wi wetin na di rayt tin. Instead of dɛn de kɔba dis tin, aw dɛn de kɔba, na so dɛn de ɛkspoz ɔda tin dɛn we dɛn nɔ fɔ ɛkspoz. Aw dɛn de kɔba? Yɛ? Pan da kɔba kɔba de, Media One se pɔsin bin dɔn day de, na OSD ɔfisa. Kɔmɔt de. Insɛf se bɔt di SOP, wɛl, di lɔya dɛn, dɛn bin dɔn ansa da wan de. Wi kam naw to di IG. I se for hygiene purposes of the place. Aw di ER gɛt fɔ du wit di hygiene of the place? Dɛn, a nɔ no if i bin plan am wɛl o. Sɔntɛm i nɔ plan am wɛl. Da say de jɔs kɔmɔt. Bikɔs if i se dɛn kɔt di ia bikɔs LJ bin wan yuz am fɔ kil insɛf. So, Don Creek, ɛn? Don Creek. In ia we dɛn kɔt, di produsa. In na shɔt wan, i gɛt shɔt shɔt wan. Wetin i wan du wit in yon? Ɛn? Rahim, we dɛn kɔt. Insɛf na shɔt wan. Wetin insɛf bin wan du wit in yon? Dɛn bin wan ad dɛn yon, dɛn bin wan tay tay dɛn yon togɛda. A nɔ tink se i bin tink am wɛl, bo. A nɔ tink i bin tink am wɛl. Bikɔs, o, yu go se, oke, LJ yon lɔng smɔl. A tink dat i jɔs kɔmɔt. I nɔ plan am. I nɔ plan am. Bikɔs if i plan am, if i bin tink se Don Creek we gɛt shɔt wan, dɛn kɔt in ia. Ɛn? Dɛn Rahim sɛf we in yon shɔt, dɛn kɔt in yon. A nɔ tink se i fɔ bin tɔk se i wan yuz di ia. A nɔ tink se i go tɔk am. But, like I said, I might be wrong. Dɛn jɔs de trowe dɛnsɛf lɛft ɛn rayt. Lɛft ɛn rayt, dɛn de trowe dɛnsɛf pan dis kes. Jɔs fɔ kɔmɔt ɛn se, "E, yu, na yu na di pɔsin. Yɛ, na yu kɔt. Bia, lɛ wi sɛn yu go." Bɔt dis wan we dɛn de du so, tumara bak, if dɛn aks dɛn jisnɔ, dɛn de kɛr dɛn bak ɔntɔp. Hey. Police is your friend. Yu fɔ trɔst di polis. Pan dis kayn, aw wi go trɔst dɛn? Ɛn? Wi nid, it's a must fɔ gɛt polis na a kɔntri. Bɔt wi want polis wit integrity. A lot of mɔni dɔn spɛn pan dis polis we wi gɛt de lɛkɛ tide. A lot. Afta di wa, Keith Beadle kam ɛn se Force for Good, dɛn rebrand polis bikɔs di TRC mek bɔku rɛkɔmɛndeshɔn fɔ wi polis. Na in mek wi gɛt Salone Police, naw wi gɛt a Force for Good. Bɔt usay dɛn wan waka so naw? I nɔ go ɛp. I nɔ go ɛp. A nɔ de se yu fɔ kam ɛn kam tɔk wetin wi want fɔ yɛri frɔm yu we nɔto tru o. Nɔto dat de a de se. Fɔ kam tɛl wi se, oke, tin na dis dɛn wan yɛri. Wɛl, yu kam tɔk se, wɛl, na, nɔ, nɔto dat de wi de se. Bɔt ɔl wetin una tɔk, from the second in command to the main man to di papa, i nɔ ad ɔp. I nɔ ad ɔp. I nɔ ad ɔp tide, i nɔ ad ɔp tumara. So bikɔs ɔf dat, na in mek wi de rez wi vɔys. Na in mek wi de rez wi vɔys. Bikɔs a want fɔ mek, if sɔmbɔdi kam ston mi pan bɔdi, we a kɔl polis, we i kam, i fɔ bi reasonable enough fɔ no se, oke, na dis ɛn dis. Ivin if di pɔsin gɛt mɔni pas mi, even if the person is well connected pas mi. Dɛn se the law is no respecter of person. The law is no respecter of person. Wetin dɛn min bay dat? Ilɛk yu ay, ilɛk yu de lo, ilɛk yu de ɔnda, na di lɔ. Di lɔ. Bɔt jɔs fɔ difɛnd dis wan gren bab, wi gɛt difrɛn treaties dɛn we Salon sayn to. we nɔ fɔ dehumanayz pipul, wi gɛt dɛn. Ivin do wi kin go sayn nɔmɔ fɔ lɛ i bi se we dɛn de gi pakej, dɛn gi, usɛf wi kɔlɛkt. Wi gɛt dɛn. Difrɛn treaties dɛn we de ivin spik agens wetin polis de tɔk se dɛn du. Dis wan nɔ kɔrɛkt. I nɔ kɔrɛkt. So di IG naw, i dɔn rez di bar so ay pan dis kes. Na lɛf mɔt nɔmɔ na in i gi sɔm ɔf wi. Like, seriously? Papa Polis, Papa Sovula, seriously, na dis na in yu kam wit naw? Tumara, if dɛn aks una egen, una go kam ad ɔp anɔda wan. Bikɔs we yu de yuz lay fɔ kɔba lay, ɛn i nɔ fɔni o, fɔ yuz lay kɔba lay. We bi se if lɛk aw da fɔs polis bin dɔn tɔk am se dɛn nɔ du am, in dɛn bin lay pan am, ɔ in na in kam lay. Yu at fɔ tɔk sɛf, no, bigman nɔ de lay. Na tru i nɔ tɔk. Lɛk aw da fɔs polis kam tɔk se polis nɔ gɛt maynd du am sɛf. Una fɔ bin jɔs fala da rawt de. Di nɛks wan dɛn kam tɔk se, na so wi bin de se o, se polis nɔ gɛt maynd du am. Bɔt dis polis, di gbagba tip pan am, na in mek i go du am. So na dis ɛn dis ɛn dis ɛn dis naw dɔn du am. Bɔt dɛn se nɔ. Bifo dat, dɛn kam lik pan wi SOP, Standard Operating Procedure. Dɛn se da ol fasiliti de, da patikyula wan de Benghazi. And that's not the first time we dɛn, dis patikyula LAJ we dɛn de arɛst am, we dɛn de kɛr am go de. Nɔto di fɔs tɛm. Oke. Naw dɛn kam wit SOP. Da wan de dɔn. Bikɔs di lɔya dɛn, aw dɛn ple wit Media One dis mɔnin, a fil se di papa fɔ polis, in fɔ bin dɔn tink am tways se, yu no wetin? A tink se mi na di papa, lɛ a kam klin. Bikɔs wan, polis, dat dɛn prɛs rilis. Dat dɛn prɛs rilis, dɛn nɔ put nem de. So if polis bin wan bak awt pan dis wan we nɔ luk lɛk se na tru, dɛn ebul se da prɛs rilis, dɛn nɔ no usay i kɔmɔt, na pɔsin na in rayt am. Na pɔsin na in rayt am, da prɛs rilis. Dɛn go se dɛn nɔ no. Bikɔs wetin du? Nɔbɔdi nɔ sayn am. Bɔt nɔ, dɛn de biɛn di prɛs rilis. Ɛn naw, dɛn rich to wi naw se i bin wan kil insɛf. I bin wan tek in ia kil insɛf. Seriously? Hey! Umaru Fofana fɔ dɔn aks am se, oke, wɛl, what about dɛn ɔda wan dɛn we dɛn krip dɛn ed dɛn bak? We dɛn yon na af af wan dɛn de gɛt, af af wan. What about dɛn wan dɛn de? Polis, una nem nɔ de ple fayn rayt naw. Una nem nɔ de ple fayn. Ɛn i nɔ kɔrɛkt. Wi nid an institution lɛk una we wi fɔ rilay ɔn. Una nɔ wan de yɛri Dominion de pikchɔ. Okay, quick one from Abdul Fatoma. Abdul Fatoma se, wɛn una de kam wit pipul dɛn fɔ kwɛstyɔnin, dat na polis. Wɛn polis de kam wit pɔsin fɔ kam kwɛstyɔn am, dɛn ɛkspɛkt di pɔsin fɔ tɔk tru. Nɔto so? Yɛ. Lɛk wɛn dɛn bin ol LAJ da de de, dɛn ɛkspɛkt am fɔ ɛksplen ɛgzaktli wetin apin na di gas steshɔn. Wi ɔndastand se polis dɛn, dɛn wok nɔ izi o. Dɛn wok nɔ izi. Bikɔs imajin, sɔntin apin na gas steshɔn, dɛn nɔ bin de de. Di gas steshɔn pipul dɛn, dɛn dɔn go ɛksplen dɛn yon. Yɛ? Di LJ say sɛf de kam ɛksplen in yon. Dɛn i lɛf to di polis fɔ ebul si wetin na di tru pan dis wan ya. Dis na jɔs a kwik wan. Yɛ? A bin dɔn gɛt aksidɛnt. Di pɔsin we bang mi, i lay. I lay. So a bin insist se mek polis kam na di sin bikɔs dɛn bin jɔs wan lɛ wi ɛkschenj inshɔrans, ɔlman go in go. Bɔt di pɔsin, i lay. I se in bin wan chenj len, misɛf bin wan chenj len. Na in wi ɔl tu jɔs mit ɔp togɛda, so na wi bang wisɛf. So na so i tɔk. Na a insist se nɔ, lɛ polis kam. So polis kam. I ɛksplen, lɛk a ɛksplen to yu so, i ɛksplen se in bin de, in wan go insay yanda, in bin de, in bin wan chenj len and what not and bla, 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 bla. I dɔn dɔn in yon. Yɛ? Na misɛf ɛksplen to di polis. Ɛksplen ɛgzaktli wetin apin. First of all, dis apin na Texas, na Dallas, nɔto di stet tide. Na bin fɔ mit ɔp wan ɔlide. Di ɛgzit ɔf di kɔmplɛks we i wan go, na i wan yuz as ɛntrans. So as i rialayz mi dɔn rich na in blaynd spɔt, i jɔs chenj len, i kam, i go, gbap. A ɛksplen ɔltin to di polis. Ɛn di polis se, oke. Polis dɔn rayt rayt dɔŋ na in buk. Dɛn pat kɔmpin, wi pat kɔmpin. A go mi go, insɛf go in go. Na in polis ripɔt, we a kɔl inshɔrans. In na in fɔs kɔl mi inshɔrans sɛf. I dɔn go tɛl mi inshɔrans se mi bang am, in dis ɛn dat ɛn bla, bla, bla. A se, a. Na a kɔl in inshɔrans ɛn dɛn se, wɛl, di ripɔt. A se polis gɛt di ripɔt, dɛn mek, bra, luk mi kwik kwik. Na a go. A go tek di ripɔt. A go dɔŋ dawntawn Dallas, a go tek di ripɔt. A tek di ripɔt, a skan am, a sɛn am to inshɔrans. We a tek di ripɔt, that's my first time. We a tek di ripɔt, di polis ditel wetin a ɛksplen, wetin i ɛksplen, bɔt i gi ditel. Dɛn ivin gɛt a dayagram. Di polis drɔ dayagram aw in tink se dis apin, and I was right. So mi bin de na di rayt, di gay na in bin rɔng, na in mek i kam bang mi. Di polis nɔ bin de de. But this is the kind of thing we wi ɛkspɛkt frɔm Sierra Leone polis. Na in wi ɛkspɛkt frɔm dɛn. We tu pipul dɛn gɛt palava, we dɛn kam ɛksplen, yu de yuz yu rayt jɔjmɛnt bikɔs ɔf ɔl di trenin dɛn we yu dɔn gɛt, ɛn yu gi yu ripɔt. Bɔt if di polis sɛf rayt naw, ɔl dɛn ripɔt nɔ de ad ɔp. I nɔ de ad ɔp. To di las wan naw we di bra fɔ ɔl di polis dɛn gi, i mek yu wan krach yu ed. Se wetin de go ɔn? Dɛn ɛkspɛkt wi fɔ tɔk tru. I se most pipul dɛn go asyum se i fɔ go both ways. I fɔ go both ways. If a tɔk tru, polis bak fɔ tɔk tru. Polis fɔ tɔk tru, bɔt oya. I se police must also be truthful during interrogation. But the reality, police can lie. I se even during interrogation, police can lie. I se i nɔ uncommon fɔ mek dɛn du so. Bɔt wetin di kwɛstyɔn na ya is, way mek polis fɔ lay? Way polis fɔ lay? Way? Franco jɔs se a fɔ dɔn tek. A gɛt pikchɔ dɛn. Of course a gɛt di pikchɔ. Bɔt way polis fɔ lay do? Way polis nɔ fɔ tɔk tru? Bɔt polis ɛkspɛkt wi fɔ tɔk tru. Way dis wan gren kes, polis dɔn gi wi difrɛn, difrɛn, difrɛn? Way? Egen, yu yɛri ivin di lɔya tɔk am se, di gas steshɔn atɛndant, we na in mek ɔl dis apin, insɛf nid a fair trial fɔ mek dɛn yɛri am. Ɛn wit ɔl dis dile, insɛf sɛf, dɛn nɔ de gi am jɔstis. Dɛn nɔ de gi am jɔstis. Bɔt na mek a tɛl yu naw se dis wetin wi de dil wit, Sierra Leone Police na a state institution we dɛn ɛkspɛkt wi fɔ tɔk tru. Sɔntin dɔn apin, dɛn put dɛn an insay di kuki ja, di chaf chaf de na dɛn an. Bɔt dɛn se nɔto di chaf chaf. So na di tin dɛn we dɛn de want fɔ mek wi biliv se nɔto di chaf chaf da wan de. Na in na di prɔblɛm. So this is not about LAJ. Se na LAJ wi de, nɔ. Omar se, Omar na di Minneapolis se wi de ɛkspɛkt tumɔch. Ɛn ɛnibɔdi we de ɛkspɛkt dis tumɔch frɔm Salone polis, i de disiv insɛf. So nɔ tink se, yes, LAJ is a case study right now. Bɔt mebi ɔda pipul dɛn dɔn go tru di sem tin. Dɛn dɔn go tru di sem tin. Yu mɛmba George Floyd? Yu mɛmba Trayvon Martin? Nɔto di fɔs tɛm na in pɔsin de shut pɔsin, bɔt sɔntin gɛt fɔ apin. Nɔto di fɔs tɛm dis LAJ dɛn de arɛst am. Nɔ. Bɔt if nɔto dis arɛst, wi nɔ fɔ bin ivin no sɛf se OSD ɔfisa day na Benghazi. Wi nɔ fɔ no. Bɔt na dis arɛst naw, dis kɔt ya, na in mek wi dɔn no se OSD ɔfisa bin dɔn day de. Nɔto wi tɔk am o. Na Police Media One na in tɔk am. So mi a se, bɔt di wan dɛn we fɔ du invɛstigeshɔn, dɛn nid fɔ dig mɔ o. Lɛ wi no wetin bin apin da tɛm de we da OSD ɔfisa day. Ɛn a want, bikɔs wi ɔl na mɔtalman, maybe knowingly or unknowingly, ɔ mebi pɔsin kin kam lay pan yusɛf, yu go insay Salone polis nɛt, bum! Bɔt if dɛn nɔ de tɔk tru, if dɛn nɔ de tɔk tru, aw integrity is an institution we wi layf dɛn de upon. Hay. Oke o.